Тыа сиригэр хаһаайыстыба тутан эдэр дьон үлэлээн эрэллэрэ хайҕаллаах суол. Уус Алдан улууһун Түүлээх нэһилиэгэр эдэр кыыс Сардана Неустроева туохтан да чаҕыйбакка сүөһү-сылгы иитинэн дьарыктанар. Сардаана Неустроева биэс оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ түөрт уол кэнниттэн кыра кыыстара, убайдара бары Дьокуускай куоракка бас-көс үлэһит дьон буолан олороллор. Онтон Сардаана тыа сириттэн, дойдутуттан Түүлээхтэн арахсыан баҕарбат. Онуоха бии кыра сааһыттан сылгыны-сүөһүнү, дьиэ кыылларын олус сөбүлүүр, таптыыр. Дьэ ол иһин ааспыт сылтан хаһаайыстыба тэринэн сылгы-сүөһү иитиитинэн бигэтик дьарыктанар былааннаах. Былырыын 2014 сыллаахха граҥҥа кыттыбытым. Онно ылбытым. Онон трактор ылыммытым, куум, ковшик, онно прицеп, онно ол убаһа атыласпытым. Ити курдук Сардаана саҕалыырыгар 12 төбө сылгыны атыыласпыта билигин 34 төбөҕө тиийдэ. Быйылгыттан 18 төбө ынах сүөһүнү ылан кыстатан туруорар. Биллэн туран, эдэр киһи тирэхтээхтик үлэлииригэр кэккэ ыарахаттары көрсөр. Хаам улахан проблема оттуур сирим суох. Биир билин ол былырыын атласпыттарым эмиэ ыһыахтары наада, быйыл эмиэ убаһа ииттим. Но оттуур сир суох. Сылгыбын элбэппит киһи диэн былааҥҥа баар. Мин биир уже манна олорон дьарыктанар буоллум даҕаны ол хайыыр буолааччы. Сүүрүнэн сылгынан барытынан буллар. Сардаанаҕа төрөппүттэрэ күүс-көмө буолаллар. Бэйэлэрин күүстэринэн быйыл саҥа хотон туттан киирдилэр. Сардаана сүөһүлэрин, сылгыларын оҕолуу бүөбэйдиир, барыларын ааттарынан ыҥырар. Нарын-намчы Сардаана бачча улахан хаһаайыстыбаны кыайыа дуо дии саныыгын. Ол гынан баран Сардаана санаата күүстээх, инникигэ эрэллээх. Нария Бочкарева, Григорий Хлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.